semangat hanya mampu memabukkan kelasi dan mencarikan layar, tapi bahtera kita terus berlayar ke pelabuhan Madang. Nahdalah telah mengemudikannya jauh merentas lautan dan mengikat perpaduan di setiap pelabuhan, teluk dan pulau. Biarkan buih penjajahan berdebur di buritan. Biarkan ia terawang di hujung nilai sang pari-pari. Biarkan parut penghambaan tenggelam di pangkal karang. Kini kitalah kelasi yang mengemudi bahtera merdeka. Beranikah kita bermain gelombang dan gelora